по трупе панской Польши мы поедем в Европу. Если придет Гитлер, Литвы вообще не останется. Гитлер был такой, как агрессор для многих литовской политической элиты. И они думали, что вот Советский Союз не такой уже будет плохой. Сталін просто, навіть він не грався, він просто собі переставляв фігури і ні з ким не рахувався. Все, що було розписано в Кремлі, як Сталін, так і у Берліні Гітлер, вони покроково домагалися. Немецко-советская война, она была непозбежной. Поделили Европу, грубо кажучи. Все. Сталин таким чином дозволил немцам забивать заходних белорусов, заходних украинцев, тих самых, яких 17 вересня ён прийде визволять. Спадарства, Інтермаріум в ефірі телеканала Белсат, дебаты гісторыкаў Усходняй Европы. Я Павел Мажейка. Што сёння будзе ў цэнтры ўвагі нашых экспертаў? Калі ласка, на экран. Мінула амаль 80 год, як распачалася адна з самых крывавых і жахлівых войнаў у гісторыі чалавецтва – Другая сусветная вайна. Яе галоўнымі арганізатарамі была нацысцкая Германія на чале з Адольфам Гітлерам і Савецкі Саюз на чале з Іосіфам Сталіным. За гэты час з'явілася велізарная колькасць навуковых даследаванняў, успамінаў, мастацкіх твораў і фільмаў, але беларусы, рускія, украінцы, якія раней застаюцца недапушчанымі да ўсёй праўды пра гэтую вайну. Ці ўсё мы ведаем пра пакт Ріббентропа-Молатава, падпісаны 23 жніўня 1939 года, згодна з якім Гітлер і Сталін дамовіліся перадзяліць Европу на карысць сваіх інтарэсаў. Ці ўсё мы ведаем пра трактат аб сяброўстве і межах, падпісаны 28 верасня 1939 года, у якім былі вызначаны сферы ўплыву паміж нацыстамі ды камуністамі. Хаця б адзін той факт, што савецкія ўлады пачаткова планавалі захапіць тэрыторыю аж да Віслы, сведчыць пра тое, што лозунгі аб аб'яднанні беларусаў і украінцаў у 1939 годзе мелі выключна прапагандысцкі характар. Чаму ў школьных ды універсітэцкіх падручніках ігнаруецца сумесны савецка-нямецкі ваенны парад у Брэсце ў верасні 1939 года? Другая сусветная вайна пачалася 1 верасня 1939 нападам Германіі на Польшчу. Хутка да ваенных дзеянняў далучыўся Савецкі Саюз. Калі Гітлер адну за адной падпарадкоўвае краіны заходняй і паўночнай Еўропы, дык Сталін у гэты час усталёўвае крывавы рэжым на далучаных тэрыторыях Малдавіі, заходняй Беларусі і Украіны, ваюе з Фінляндыяй, шантажуе балтыйскія краіны. Сёння ва ўсіх еўрапейскіх краінах шырэй і шырэй адчыняюцца архіўныя сховішчы, што дазваляе гісторыкам больш праўдзіва пісаць і гаварыць пра пачаткі Другой сусветнай вайны 39-45 гадоў. Толькі афіцыйная гістарыяграфія Расіі і Беларусі катэгарычна не прымае фактаў, сцвярджаючы, што Савецкі Саюз толькі бараніўся. Тыя рэдкія гісторыкі, якія знаходзяць смеласць пісаць і гаварыць пра сапраўдную ролю савецкага кіраўніцтва ў развязанні Другой сусветнай вайны, ігнаруюцца, рэзка асуджаюцца і абвінавачваюцца ў адсутнасці патрыятызму. Але мы ведаем дакладна, чым далей ад вайны, тым цяжэй схаваць праўду пра яе, часам непрыемную, некарысную, але праўду. Доктар гістарычных навук з Інстытута гісторыі Літвы Артурас Свараускас сёння ў нашай студыі. Добры дзень. Ігор Мельнікаў, справа ад мяне. Кандыдат гістарычных навук, спецыяліст па гісторыі Другой сусветнай вайны. Вітаем. Александр Лысенко, доктар гістарычных навук, прафесар Інстытут гісторыі Украіны Нацыянальнай акадэміі навук з Киева. Доброго дня. І дадам толькі, што ў часе праграмы да нас далучыцца па скайпавай сувязі Олег Будніцкі, прафесар вышэйшай школы эканомікі з Масквы, таксама доктар гістарычных навук. Спадарства, ці была непазбежная Другая сусветная вайна? Апелюю да гістарыяграфіі, да гісторыкаў, да пазіцый нашых краінаў. Мне падаецца, як беларусу, то, безумоўна, гэта было непазбежна, таму што скончылася Першая сусветная вайна, якая пакінула вельмі шмат пытанняў. І вось некаторыя гісторыкі на Захадзе лічаць, што Другая сусветная вайна гэта проста вось працяг гэтай самай Першай сусветнай вайны. Мне падаецца асабліва. Александр. Після Першої світової війни дійсно залишилося дуже багато питань невирішених. Зокрема, сама по собі Версальська, Вашингтонська система виявилася недієздатною, оскільки, по-перше, Радянський Союз
А по-друге, Сполучені Штати були усунені від вирішення європейських питань де-факто. І існувало ще дуже багато суперечностей. Зокрема, поява цілої низки диктаторських, авторитарних і тоталітарних режимів. У Європі у 39-му році, до 39-го року, існувало 13 держав з тоталітарним авторитарним режимом. Це, окрім Німеччини, Італії, Іспанії, Радянського Союзу ще були Австрія, Португалія, Греція, Болгарія, Румунія, Польща, Литва, Латвія, Естонія. Всі ці режими не були демократичними. А від 39-го до 45-го року лише кілька держав зберегли демократичні інститути. Це була Велика Британія, Фінляндія, вірніше, Ірландія, Швейцарія, Швеція. І цілий ряд інших невирішених економічних, соціальних проблем, напевно, формували передумови цієї Другої світової війни. Дякую. Артурас, з позиції литовської історіографії, Другая Сусветная война была непозбежной? Ну да, я так думаю. В Литве историки, много из историков думает, что практически здесь сразу был бы виден конфликт между двумя тоталитарными режимами, нацистскими и советским. И другой вопрос еще был, это Восточная Европа. И это геополитическая констелляция, маленькие страны. И был вот этот весь этнический вопрос, который создал геополитический проблем. В Литве пишется, некоторые историки пишут, что помогло Сталину или Гитлеру развязать эту войну, это территориальные проблемы. Это Вильнюс, это Клайпеда и другие. И вот эти вот и маленькие страны были как игрушка у этих двух тоталитарных режимов, советского и немецкого, чтобы разделить Европу. Артурас почав гэту тэму. І ми таксама, калі вы заўважылі в сюжэце, назвалі двух вінаватых у пачатку Другой сусветнай вайны, гэта Гітлер і Сталін. І калі з роляй нацысцкай Германіі все больш зразумела, то якая роля, якая віна Сталіна і Савецького Союзу у пачатку Другой сусветнай вайны? Олександр. Я трошки переніс би акценти, тому що ми сьогодні дуже часто сповідуємо європеоцентричний дискурс Другої світової війни. Насправді є дуже багато істориків, які користуються джерелами, висловлюваннями того ж Рузвельта, британських дипломатів, японських дипломатів, самого Сталіна, який на 18-му з'їзді в 39-му році говорив про те, що ми зараз переживаємо другу імперіалістичну війну. Але він від цього відокремлювався. Насправді, от російський дипломат і дослідник відомий Фалін, він вважає, що Друга світова війна почалася на рейках Мукдену в 37-му році. Є історики, які вважають, що взагалі Японія розпочала війну в 30-х роках у Маньчжурії, і це необхідно вважати початком війни за логікою всіх інших подій. Якщо ми підемо трохи далі і на політику інших країн, тієї ж Італії, Іспанії, ми побачимо, що у всьому світі вже практично палали невеличкі вогнища війни, які, по суті, можна вважати контекстом Другої світової війни. Ми ніяк не можемо писати радянсько-фінську війну. Вона йде собі як зимова війна, а насправді вона була в контексті Другої світової війни. Ми не вписуємо сюди аншлюз Австрії, ми не вписуємо сюди розділ Чехословаччини, ми не вписуємо сюди Карпатську Україну, загарбану. Це перший острівець української державності був, коли розпадала Чехословаччина, бо цей регіон мав автономний статус і скористався ним. Отже, я вивів би цю розмову за межі тільки Німеччини і Радянського Союзу, хоча їх вина, безумовно, надзвичайно велика, і вони відіграли провідні ролі у початковій фазі. Але і Японія, і інші держави, вони були причетні до цього. А якщо ми ще поглянемо на цю ситуацію з точки зору планів геостратегічних, то практично і великі демократії були причетні до цього, бо вони егоїзували зовнішню політику і користувалися тільки власними інтересами. Ми про це можемо пізніше згадати. І навіть деякі держави, скажімо, середні у Центральній Європі, в яких були свої
імперіалістські плани. У Менску на цэнтральнай плошчы незалежнасці стаіць помнік Леніна. І вось Ленін якраз у 20-м годзе крычаў: па трупе панскай Польшы мы пойдзем у Европу і будзем мець вялікую краіну Саветаў, якая будзе складацца з вялікай колькасці розных дзяржаў. І вось тады яшчэ ў 20-м годзе гэта ідэя сусветнай рэвалюцыі, яна была вось якраз спробай рэалізаваць яе. А ў 39-м годзе гэта якраз вось той шлях, які Сталін зрабіў якраз для рэалізацыі гэтай самай сусветнай рэвалюцыі. Яму падавалася, што разам з Гітлерам яму атрымаецца не толькі падзяліць гэтую Европу, а менавіта вось прасунуць свае ідэі далей. І пасля другой сусветнай вайны часткова яму гэта удалося. Таму, канешне, можна казаць пра тое, што дзесьці Захад здаў, напрыклад, тую ж самую Чэхаславакію, але зноў-такі з'яўляецца пытанне, чаму Чэхаславакія не змагалася за сваю незалежнасць, маючы такое войска і маючы такую ситуацию, якая, в принципе... А як ви ставитеся до такого меркавання, що от якраз Мюнхенська змова, так, то, що винником якого стала здача Чехословаччини, як ви сказали, гэта была спроба, хай собі труслівая, але спроба пазбегнуць войны? Факт в том, что, конечно, это официально признано у советской историографии и у российской историографии сучаснай, что, конечно, Захад спрабаваў умиротворить гэтага самого агрессора Гитлера, але тут я заўсёды пытаю, конечно, само собой, великие гульцы пытаются разделить державу, але сама держава повинна обороняць. Польшу таксама пыталіся здаць і пыталіся намовіць на тое, каб яна, напрыклад, калі былі перамовы ў Москве, каб брытанцы і французы ўсё-таки націснулі на Польшу і каб Польша дазволіла праход праз Віленскі калідор гэтых самых савецкіх войскаў да ўсходняй Прусіі, каб там былі гэтыя самыя бойкі паміж чырвонымі і немцамі. Але Польша не пайшла на гэта. І Польша з 1 верасня 1939 года мужна змагалася супраць нацыстаў. Не пагадзілася, цяжка было, канешне, адной краіне, но але ўсё ж такі яна, две краіны, Чэхаславакія і Польша. Ну, Польша мужна вытрымала. Пакт Молотава-Ріббентропа і таксама сакрэтныя дакументы падпісаныя, пратаколы падпісаныя у 1939 годзе. Гэта адны з асноўных дакументаў, якія даюць нам разуменне таго, як Сталін і Гітлер вырашылі і хацелі падзяліць суседнія краіны і Европу, будзем казаць так. З пазіцыі літоўскай гістарыяграфіі, навошта быў патрэбны пакт Молотава-Ріббентропа Гітлеру і навошта быў патрэбны Сталіну? Это сказать трудно. Сперва надо говорить о том, что в Западной Европе в 30-е годы была такая политика письмен, которая, можно так и сказать, что как-то помогла Гитлеру делать его такую работу и в Восточной Европе. Что касается пакта Молотова-Риббентропа, то в Литве мы говорим, что это уже практически начало Второй мировой войны, это уже практически начало оккупации Литвы 1940 года. И пакт Молотова-Риббентропа — это линия, с кого все начинается. И в Литве, в историографии Литвы, это суть всей трагедии, которая будет после этого. Я хотів би додати, що в 1989 році на з'їзді депутатів СРСР саме представники Прибалтики і України, і Білорусі змусили цей з'їзд, ще до з'їзду ЦК КПРС, знайти цей документ і оприлюднити цей додаток, який ми називаємо сьогодні пакт Молотова-Ріббентропа. Його ховали весь цей час, який пройшов від 1939 року. А коли ми говоримо про відповідальність інших країн, я хочу нагадати вам просто одну річ. До сьогоднішнього дня маса документів, пов'язаних з 1939 роком у Британії, у Франції і ще в деяких країнах засекречені. Не всі вони відкриті. Добре, ну пакт Молотова-Ріббентропа, інші документи, яны свідчаць про вину Сталина и Советского Союза
у пачатку Другої сусветної війни? Безумовно, це був Сведчыць, безумоўна. Тут пытанне на прабачце, што я перабіваю, але вось калі казаць пра беларускі кантэкст, то вось ляжыць моя кніжка «Другая светная вайна» фотаздымка Сахіва і Грамельнікова. Это новы альбом, і пачынаецца ён з узгадкі пра тое, што 1 верасня 1939 года немцы звярнуліся да Сталіна, каб той дазволіў, каб радыёстанцыя ў Менску надавала толькі одно слово «Мінск» для пілотаў Люфтваффе, каб тыя спакойненька маглі бомбіць што? Не Варшаву, не Лодзь, не Познань, а Брэст, Гродна, Баранавічы, Новагрудак, Пінск. Гэтыя заходнебеларускія гарады. І сапраўды, у горадню 1-2 верасня, Берасцейская крэпасць 1 верасня. Сталін такім чынам дазволіў немцам забіваць заходніх беларусаў, заходніх украінцаў, тых самых, якіх 17 верасня ён прыйдзе вызваляць. Ёсць у вас адказ на пытанне, чаму Сталін і Савецкі Саюз так асцярожна чакаючы 17 верасня пачалі напад на Польшу? Безумоўна, гэта справа толькі звязана з тым, што ён баяўся, Сталін баяўся, Крэмль баяўся, каб, не дай Бог, уцягнуць сябе ў вайну супраць Вялікай Брытаніі і Францыі. Гэты момант досыць важны, і ён чакаў і глядзеў, як будзе паводзіць сябе Польша, ці яна аб'явіць вайну, напрыклад, Савецкаму Саюзу, і гэта будзе аўтаматычна вайна ўжо кааліцыі франка-брытанска-польскай супраць Савецкага Саюза, ці брытанцы і французы скажуць: не, Сталін, не лезь туды. Гэта ўсё адсочвалася, а немцы ціснулі. Немцы вельмі доўга пісалі і казалі: а дзе ж вы, чаму ж вы не пераходзіце гэтую самую мяжу? Тут уже польскіх войскаў няма. Мы зараз займем гэтую тэрыторыю, заходнюю Беларусь, заходнюю Украіну. Добра, давайте паглядзім, паслухаем. Я прашу далучыць да нашай размовы расійскага гісторыка Олега Будніцкага. Давайте паслухаем, як в России оценивается, як гісторик российский оценивает пакт Молотова-Риббентропа. Я всегда считал, я это говорил об этом публично многократно, это то, что вот это подписание пакта Молотова-Риббентропа была ошибкой. Была ошибкой, и то, что явный был, конечно, расчет на то, что будет война на Западе, и то обе стороны там увязнут, и, в общем, Советский Союз окажется в роли третьего радующегося. То есть был нарушен вот такой коренной принцип российской еще имперской дипломатии дружить через одного. Сталин — это мои, так сказать, логические умозаключения, у меня нет никаких документов, и мы знаем, что многие важнейшие вещи просто не документировались, я имею в виду советских властных структурах, просто не документировались, нет документов. Скажем, что касается переговора с тем же Риббентропом, то фактически это взял в свои руки Сталин лично, и Молотов его, так сказать, верный соратник. И там даже некоторые партийные лидеры серьезные просто не были даже осведомлены, о чем происходит, что происходит. И это был такой очевидный расчет оказаться на сей раз в роли третьего радующегося, а не стороны, втянутой в конфликт с непредсказуемыми последствиями. И тем паче, что был велик соблазн вот, прирастить территории и по существу восстановить Российскую империю в прежних границах. Но теперь уже на совершенно новых основаниях, как новое там социалистическое и так далее государство. Так представляется картина. И с моей точки зрения это был просчет. Просчет, потому что было наивно, рассчитывая, что Франция выдержит удар Германии, если там начнется серьезная война. Господар професор, ми на початку нашої розмови гості виказувалися на тему, чи була Другая сусветная война непозбежной. Какая ваша позиция на этот конт? Повторяю еще раз, тут есть разные точки зрения. Некоторые историки считают, что это была неизбежная история, поскольку после Мюнхена Сталин не верил в Англию и Франции и имел для этого все основания, кстати говоря. Не будем забывать, что у Советского Союза были соглашения Чехословакии, соглашения с Францией, и ничего не сработало в 1938 году. Советский Союз вообще не считали серьезной державой, великой державой. Мюнхен никто Советский Союз не позвал, да? Так, с мнением Советского Союза никто никак не считался. И это был такой сигнал, что ориентироваться, как это делал Литвинов, на систему коллективной безопасности, на какие-то договоренности с Англией и Францией, вряд ли реалистично.
Вы так само узгадывали про шэраг документаў, падпісаных Савецкім Саюзам і нацысцкай Германіяй перад другой сусветнай вайной. Гэтыя факты могуць сказаць про то, што Савецкі Саюз быў саюзнікам агрэсара? Формально никакого союза не было, да? Давайте мы будем определять формальные вещи и, так сказать, де-факто. Были, значит, соглашения, по которым СССР поставлял в Германию сырье, там, нефть, продовольствие, еще там кое-что. Получала от Германии технологии, которыми он тогда не обладал. Кстати, такое есть мнение, что, дескать, СССР поставлял в Германию то, что было необходимо, а сам взамен ничего не получил. Это неверное мнение. На самом деле обмен был вполне себе более-менее адекватный. Но вот в той ситуации, которая сложилась в Европе, существование соглашения о ненападении с Советским Союзом развязывало Гитлеру руки на Западе. Дякую, вялікі. Калі ласка, можа быць, дадаць да словаў прафесара Будніцкага адносна... Паспрачацца, так. Калі ласка. Я думаю, што насамрэч шановны гаспадар прафесар не мае рацыі да таго, што Савецкі Саюз ніхто не лічыў за нейкую дзяржаву неважную ў 1939 годзе. Гэта был вялікі ігрок, з якім, опять же, паўтаруся, французы і брытанцы пыталіся дамовіцца. Тую справа, што Савецкі Саюз тады ўжо гуляў такую сваю гульню з Германіяй. Гэты момант вельмі важны, таму што перамовы былі пастаўлены толькі на адным. Вы нам дазваляеце прайсці праз тэрыторыю Польшы, тады мы ўключаемся ў барацьбу супраць немцаў. Французы і брытанцы сказалі, да нет, мы не хацім гэтага. Гэта першы момант. А другі момант наконт Саюза. Мне асабіста падаецца, што фактычна, да, гэта ніхто не назваў Саюзам, але рэальна гэта аказаўся Саюз, таму што 17 верасня гэта неправільна лічыць, што польская армія была разбіта. Яна была ў вельмі цяжкай сітуацыі, але было так званае прадмосце румунскія, там рыхтаваліся абараняцца. Заходняя Беларусь ўсё ж такі немцаў спынілі пад Баранавічамі і пад Берасцем. Кобрын яны так і не смаглі ўзяць. Абарона Кобрына спынілася толькі 17 верасня, калі даведаліся, што чырвоныя перайшлі мяжу. Таму фактычна чырвоная армія дапамагла дабіваць Польшу. Вы тут закладнікі больш такой дыпламатычнай мовы, так? То, што не названа... Ну, безумоўна, можна лічыць нейкія там фігуры мовы вялікія, але фактычна, гістарычна атрымліваецца вось факты, кажуць самі за сабой. Александр, ёсць факты, якія сведчаць пра тое, што Савецкі Саюз рыхтаваўся да другой сусветнай вайны і тое, што яе пачаў 17 вересня. 17, так. Безумовно, і ці початки можна спостерігати в самій ідеологічній концепції більшовизму, про що вже було сказано, підготовку до світової революції, мілітаризація країни, наявність дуже багатьох навіть молодіжних, спортивних, військово-спортивних організацій ЦОВО Ахіму, де готували людей фактично до війни. І ця вся психологія, якщо ми візьмемо фільми середини 30-х років, якщо завтра війна, пісні, фільми, які готували ментально людей до війни. А індустріалізація, вона здійснювалась теж не тільки для того, щоб дати країні засоби виробництва, а насамперед, щоб дати країні зброю, ті ж самі технології, яких бракувало. Але ось такий перекос у бік важкої індустрії і мілітаристської складової, він яскраво свідчив саме про підготовку до війни. Можливо, більшовики це виправдовували тим, що було скрізь капіталістичне оточення, але цей курс практично весь час був таким експансіоністським за настроєм, за внутрішнім змістом, за спрямуванням своїм. Тобто не пошук важелів консолідації, умиротворення такого ситуації, пошук дипломатичних шляхів, а саме з позиції сили. Очевидно, це була психологія саме диктаторських і тоталітарних режимів, як у Німеччині, так і в Радянському Союзі, хоча вони мають різну природу. Але те, що Сталін готувався до такої великої війни, це абсолютно однозначно. Ще є одне питання, яке, можливо, ви про нього будете говорити, але, можливо, про це варто б зараз сказати. Це, власне, те, чи очікував Сталін, з ким і проти кого він буде воювати. І тут можна дискутувати, тому що дійсно це був вибір між західними демократіями і Німеччиною, але ті ж самі західні майбутні союзники виставили умови абсолютно неприйнятні. От, окрім того коридору, який просив Радянський Союз, коли йшлося про угоду між західними
демократіями, Радянським Союзом, була така вимога від французів і англійців. Ви маєте прийти нам на допомогу, якщо Гітлер нападе на Британію і Францію. Але ми вам допоможемо тільки в тому випадку, якщо ви вступите в війну з Німеччиною через допомогу нам. Тобто Гітлер розв'яже проти вас війну, бо ви нам допомагали. Тобто ці непаритетні стосунки, які закладались постійно то Радянським Союзом, то західними демократіями, він фактично зробив неможливим пошук дипломатичних шляхів і, можливо, до певної міри підштовхнув Сталіна до цієї співпраці фактично з Німеччиною. Я просив би розвіяти те, що ви почали казати. Коли ми ведаємо, натурально ведаємо стратегічні плани Гітлера, то які були стратегічні плани Сталіна? В середине 30-х годов, скажем. Ну, я бы мог сказать, что думал Сталин про Литву в 1939 году. Или, может, шире, может быть, на вот балтийские... На балтийские страны. Но, видите, ситуация Литвы и Латвии, Эстонии были чуть-чуть другие, потому что Литва был сразу для Сталина как бы в 1939 году как бы буфер против Германии. И другой вопрос был, что в Литве был очень важен вопрос Вильнюса и Вильнюсского края. Сталин это понял. И сразу же мы понимаем то, что в 1939 году в секретном протоколе Литва была отдана сфере Германии. Латвия, Эстония Советскому Союзу. И в сентябре 1939 году уже Литва перешла в сферу интересов Советского Союза. И что Сталин сделал? Что поменялось? Что Сталин сделал и что поменялось? Потому что Сталин сразу он действовал чуть-чуть по-другому, я так думаю, если Гитлер. Он в некоторое время, в 1939 году осенью был, вот литовцы, я вам вернул Вильнюса, да, и как-то он был, это было принято как не сталинский подарок, но уже Сталин как что-то продумал. Один вопрос. Другой вопрос был тот, что в Литве было, Вильнюс это был этнический многонациональный регион, и литовцы здесь были меньшинством. Поляки, евреи, белорусы. И Сталин понял, что когда он Вильнюса присоединит к Литовской республике, режим Сметаны будет иметь очень большие проблемы, как Вильнюса интегрировать в Литовскую республику. Здесь будут этнические проблемы, здесь Мина замедленного действия. Социальные проблемы. И Сталин сразу же он не думал о советизации, не думал... Вот сам вопрос, а когда уже Советский Союз начал думать об оккупации балтийских стран, в 1939-м он еще как-то прямо не думал об этом, то вот здесь вот проблемы, и планы у Сталина были, чтобы... Знову ж запитаюся, що помінялось в позиціях, в підходах Сталіна до балтійських країн? Коли спочатку не думали про оккупацию, а после вирішили оккупувати? Я так думаю, что события на Франции, когда уже в июне 1940 года пал Париж, и тогда уже Сталин откровенно, Молотов и Сталин откровенно сказал ультиматум в июне 14-го, чтобы надо эти страны оккупировать. Бачите, я в історичній літературі сустракав інформацію, що вже в 1938 года Советский Союз выпускал топографичные карты, где было написано Литовская СССР, Латвийская СССР, Эстонская. Ви так само бачили, бо коли гэта было, коли гэта сапраўды так, то означает, что Сталин и Советский Союз хотели воевать.
і плани по окупації Балтійських країн були фактично за 2 роки до реальних кроків. Я бы хотел згадать еще один момент, про який мы не кажем Бессарабія. Это великая проблема с Румынией, яка існувала. Так ось, коли, наприклад, поміж Польщею і Совєтським Союзом була державна межа, то поміж Бессарабією і Молдавською ССР, автономною ССР, була просто демаркаційна лінія, фактично, яка була, от, по сутності, лінії фронту. І не заставалася, і цей факт не варто забувати, тому що, насамрэч, 40-й год – це не тільки проблема країн Балтії, це так само проблема адторгнутої на Бессарабії. Добре, але коли глянуть на білоруські землі, білоруську територію тогочасно, які плани були у Сталіна? Я лічу однозначно, что никто не думал про то, что Беларусь вдруг станет такой великой раптом 10,5 мільйонів. Лічилася тільки її політика, перш за все. Головний був момент – це просунути свої межі як мога далі на захід, там зависло, не зависло. Були навіть плани створення совєтської Польщі. Ті у німців, наприклад, були плани створення України, ніякої буржуазної. Тому, насамрэч, ніхто, я думаю, що з їх не думав про ніякі національні держави, ні Сталін, ні Гітлер, а, безумовно, використання гэтых держав на свою користь. І я повторюся, що ніхто не перашкаджаў Чырвонай арміі накіроўваць самалёты Люфтваффе, каб знішчаць гэтых самых заходніх беларусаў. І жаўнераў войска польскага, сярод такіх было 70 000 беларусаў. Іх знішчала Люфтваффе. А потым раптам 17 верасня прыйшлі на дапамогу. Але разам з тым, канешне, фактычна, маё меркаванне, гэта, канешне, пайшло на карысць будучыні Беларусі, БССР, але, безумоўна, варта памятаць, якім коштам. Олександр. Те саме субординація України по-сталінськи, ми так це називаємо. Звісно, Сталін абсолютно не думав ні про які українські інтереси. Коли мова зайшла про Карпатську Україну, і хтось йому в такій формі подав, що, мовляв, там ведеться мова про те, щоб ця Карпатська Україна стала тією частинкою, до якої приєднається вся велика Україна і виникне українська держава. Сталін дуже скептично і іронічно, навіть сарказмом таким сказав, ну, оце моська така маленька, хтось говорить про те, що до неї можна приєднати слона. Ну, як завжди, бурхливі овації. Але те, що Сталін керувався зовсім не інтересами якоїсь там великої України, яка входила, звичайно, до складу Радянського Союзу, свідчить те, що коли двічі переглянули цей протокол, і коли Литва, зрештою, увійшла у сферу впливу Радянського Союзу, що теж симптоматично, ви правильно сказали, що трошки в Литві ситуація відрізнялась від інших прибалтійських регіонів, то Сталін простим розчерком олівця свого, по суті, позбавив Україну, ми називаємо це умовним терміном, етнічних українських земель Підляші та Холмщини, які назавжди були для України втрачені. Я ще хотів би один нюанс, про який ми маємо пам'ятати. Це стратегія наступальної війни. Коли ви ставите питання про те, яка ж була сталінська стратегія, то ще до реальних обрисів Другої світової війни в Європі Сталін готував країну до наступальної війни. 5 травня 1941 року відбувся випуск курсантів всіх вищих військових академій у Москві. Сталін був на цьому прийомі, час від часу надавав комусь слово, і от виступив один з начальників академії, який привітав усіх. І тут до нього підійшов Сталін і в дуже жорсткій формі сказав: ви погано слухали промову Сталіна. Товариш Сталін сказав, цитуючи себе, що ми готуємося до наступальної війни. Він скрізь підкреслював. Що це мала бути за війна? По суті, от її модель була така. Після нападу на Радянський Союз ми переносимо бойові дії на територію потенційного супротивника і завершуємо це переможною війною на чужій території. Оце так, умовно кажучи, була така стратегія. І армія до цього готувалася, і Суворов, який написав про це багато книг, хоча його аргументи є часом не дуже переконливі, але в принципі концептуально вони показують, що СРСР готувався до війни, і ось ті словники російсько-німецькі, там російсько-польські і інші, оці карти можливі, це все були елементи підготовки до такої війни.
немецко-советская война, ці яна была непазбежнай? Ну, подзялілі Европу, грубо кажучи. Все. Калі б, мне падаецца, калі б, скажем, нехта з дыктатараў змог бы адступіць, то, магчыма, і так вайна б наступала. То есть, у любым выпадку, мне падаецца, што два дыктатары павінны былі лбамі стукнуцца. Калі б, напрыклад, адступіў Гітлер, то Сталін бы напаў, а калі б саступіў Сталін, то так атрымалася, як мы маем. Гітлер просто такі дадавіў. Олександр? Я вважаю, що ця війна була неминуча насамперед з однієї причини. Для Гітлера Західна Європа, її умиротворення було необхідною умовою походу на Схід. І тільки похід на Схід, оволодіння Білоруссю, Україною, зерновими районами, де були корисні копалини, але в першу чергу продукти харчування і сільськогосподарська продукція, це давало можливість нагодувати Німеччину, велику німецьку армію, зрештою колонізувати ці райони, розмістити там германські народи, не тільки німців, і фактично створити цей Lebensraum, який міг би фактично бути початком втілення мрії Гітлера про велику імперію, яка потім мала б іти ще далі на схід, аж до Індії. Я бы хотел додать вось тут вялікі плюс Літве, якая перад пачаткам Другой сусветнай вайны, магчыма, вельмі пісьменна поступила. Па-першае, мала хто ў Беларусі, напрыклад, ведае, што паміж Польшай і Літвой дыпламатычных стасункаў 1938 года не існавала. Толькі ў 1938 годзе былі заключаны, і па сутнасці там было шмат выпадкаў на мяжы, і стралялі капаўцаў польскіх і літоўскіх памежнікаў. І тут атрымліваецца вайна, і Сталін некалькі разоў цісніць на Літву, а вот давайте разам паўдзельнічаем з перадзеле гэтага польскага пірага. Літва атрымаецца, Літва заходзіць у Віленскі край, але гэта ўжо калега казаў пра гэта, але з другога боку інтэрніруюць польскіх жаўнераў на тэрыторыі Літвы, і насамрэч без рэпрэсій, без нічога. То есть іх трымаюць, яны могуць бегчы, яны могуць з'ехаць, яны могуць ратавацца. Гэта не савецкія лагеры. І вось гэта, канешне, пазіцыя маленькай краіны, здаецца, ў еўрапейскім кантэксце, але досыць пісьменная. А мы можем сказаць, што Сталін купіў Літву Вільнюсскім краем? Да, можно и так сказать. И другой еще вопрос есть. Некоторые политическая элита Литвы думали до 1940 года, что неизбежно уже будет, чтобы маленькие страны в Восточной Европе, они чтобы были независимы. И был вопрос, что делать? У нас и левый фланг, и либеральный фланг, они думали, дискутировали. И думали то, что, может быть, Сталин нам будет дать своего рода народную демократию, такой режим, такой просоветский протекторат. И они думали, если придет Гитлер, Литвы вообще не останется. Потому что и культурный, и Гитлер был такой, как агрессор виден для многих литовской политической элиты. И они думали, что вот Советский Союз не такой уже будет, в качестве, значит, или Германия, или Советский Союз, то Советский Союз не такой уже будет плохой. Это было до вересня 1939 года, до сентября 1939? Уже после. Ага. И уже после. И аргумент такой был, Литва, 19 век, мы прожили здесь на Русской империи, и вот литовские национальные движения там был. Но, может быть, вот когда война, мы будем здесь вот своим родом протекторатом советским. Может быть, а после войны опять будем независимы. И вот и Вильнюсский край, и вот такое мышление у некоторых литовских политиков, и Министерства иностранных дел, и у самого президента Сметоны, была такая позиция, что лучше уж в этой ситуации Советский Союз, чем Германия. Я бы хотел додать яшчэ абмяркоўваем кантэкст верасня 1939 года, пра што не любяць узгадваць у Расіі і, на жаль, у Беларусі. Это была вайна.
гэта была чырвоная армія 17 верасня 1939 года, мела і параненых, і забітых. Былі баі не толькі горадныя, іншыя дастаткова узгадаць, напрыклад, збітыя савецкія самалёты пад Баранавічамі, ці там яны ўпалі, спаленыя савецкія танкі пад Новагрудкам, пад іншым. Шмат забітых польскіх жаўнераў у баях, напрыклад. Капаўскія, то есть корпус аховы памежжа на мяжы, яны ні адна з застаў не адышла, і стражніц не адышла без загаду. Гэта была фактычная вайна, якую не аб'яўленую, насамрэч, вела чырвоная армія супраць войска польскага. І толькі зараз, Польша, канешне, пісала пра гэта раней, але на постсавецкай прасторы толькі зараз гэтая фактычная інфармацыя пачынае з'яўляцца. Гэта не проста так, зайшлі, забралі сотні тысяч вайсковапалонных і сышлі адтуль. Вельмі шмат магіл да сённяшняга дня ўзгадваюць, як па ўсходняй частцы, так і па заходняй частцы Беларусі. Пра гэта варта ўзгадваць, калі мы згадуем 80 год менавіта падзей початку Другої світної. Я хотів би все-таки уточнити позицію стосовно того, чи була куплена литовська еліта політична Вільнюсом. Я б так не стверджував. Справа в тому, що не литовська еліта визначала, я сказав польська, литовська, так? Не литовська еліта визначала долю Литви, на жаль. Все вирішувалося в Кремлі. І цей нібито жест Сталіна, такий щедрий, для литовців, він не означав нічого, окрім того, що було відкладено долю Литви на деякий час. А в 40-му році все стало, так би мовити, як це бачили в Кремлі. Тому я виправдав би, напевно, політиків литовських, які намагалися триматися, але в цих умовах вони не могли з таким монстром на рівних спілкуватися. Це була дипломатія сили, і Сталін просто, навіть він не грався, він просто собі переставляв фігури і ні з ким не рахувався. Все, що було розписано в Кремлі, як Сталін, так і у Берліні Гітлер, вони покроково домагалися. Я колись простежував ситуацію з термінами аншлюсу, які призначав Гітлер, з термінами реалізації плану Вайс, Грюн, всіх інших. Гітлер практично завжди домагався, щоб було виконано це в ту дату, яку він призначив. І дуже рідко відсувалося це. Так само було і в Сталіна. Ці люди ні з ким ніколи не рахувалися. Ці люди взагалі дипломатію визнавали лише як інструмент для камуфлювання своєї справжньої мети. І з цього огляду я говорив би про Литву і литовський народ як про жертву. Интересная ситуация то, что в 1940 году, летом, уже после оккупации и аннексии Литвы Советским Союзом, немцы из Литвы не уехали. Они жили, из Латвии тоже репатриации не было в Германию. И они жили здесь, как и жили. Другой вопрос. Летом 1940 года все политические партии, организации были закрыты. Ну, только коммунистическая партия и комсомол. Но германские организации в Литве, Культурфербандум, они действовали. Да, рэчы, нямецкіх грамадзян, сапраўды, у Савецкім Саюзе так вельмі асцярожненька да іх ставіліся. І, напрыклад, тых, хто мелі польскае грамадзянства, але мелі нямецкае паходжанне, да іх вельмі асцярожна па нусаўскім дакументам можна адсачыць, што рэпрэсіі супраць іх не стасавалі. Добра, скажыце, што павінна, на вашу думку, што павінна адбыцца, як павінна змяніцца стаўленне да в России, в Беларуси, больш за ўсё, бо ў Украіне гэты працэс ужо пайшоў, каб змянілася стаўленне і ацэнкі падзеяў 39 і 41 года? Мне падаецца, як беларусу, што гэта павінна быць банальна, максімальна адкрыта праўда пра тыя падзеі. І даследаванне гісторыі Другой светнай вайны павінны адбывацца з беларускага пункту гледжання. Вось зараз мы маем музей гісторыі Вялікай Адчыннай вайны, але там, збольшага, ёсць, конечно, 39 год, але ў асноўным 41 год. А пачынаць вайну ўсё ж такі трэба... Тады давядзецца прызнаць то, пра што мы сёння кажам в нашай праграме. Але фактычна гэта прызналі, просто фактом, што не робяць на гэта акцэнт. Вам не падаецца, што яе пачынаюць апраўдваць? Вот, напрыклад, нават... У Расіі так, у Беларусі не. У Беларусі ідзе разуменне таго, што гэта была вялікая трагедыя. Але разам з тым мы мелі зыск з гэтай трагедыі. Але вось гэтая трагедыя, яна трошкі замоўчваецца. А вот трэба паказаць, што адным з вынікаў была не толькі вялікая Беларусь у 10,5 мільёнаў, але разам з тым і дэпартацыі, знішчэнні і расстрэлы. І адказнасць Савецкага Саюза, да якога, да гісторыі і нейкіх дасягненняў і пазітыву, да якога апелюе сённяшняя ўлада зноў у нас. Безумоўна, мы зараз маем не Савецкі Саюз, а Рэспубліку Беларусь, якая павінна ведаць сваю гісторыю, ведаць беларускай пазіцыі.
Я прошу вас, Олександр, коротко, як в Україні цей процес почав мінятися? Сучасний дискурс Другої світової війни в Україні позначений тим, що ми практично розлучилися з радянською спадщиною і з міфом Великої Вітчизняної війни, який панував, який був нав'язаний тут, і намагаємося дивитися на ці позиції теж з точки зору україноцентризму, і не стільки з якихось етатистських позицій, а з точки зору інтересів українців, тобто всіх мешканців України. Українців, росіян, білорусів, євреїв, яких багато було. Тобто ми хочемо поглянути на війну як на трагедію народу, як заангажованість народу в різні проекти, в радянський, в український національний проект, у нацистський проект. І вся ця різнопланова оптика дає нам можливість більш стереоскопічно оцінити передумови війни, її перебіг. Проблеми дуже складні, пов'язані з колаборацією, проблеми пов'язані з рухом опору, наскільки був радянський рух опору, комуністичний, і дуже потужний національний рух, який ми вивчаємо в останні десятиліття дуже потужно. Отже, і наслідки війни, тому що до сьогоднішнього дня... Слухаю, розумію, скільки ще часу Білорусі треба пройти. Ми фактично не знаємо кількості загиблих громадян України, як і не знаємо, зрештою, скільки людей загинули в Білорусі точно і так далі. Ці проекти, на жаль, дуже пізно почались. Я вважаю, що головний злочин сталінізму полягає в тому, що у людей відібрали голоси. Оці голоси простого солдата окопного, партизана, підпільника, військовополоненого були забуті. Було чути тільки адміралів, партійних працівників, генералів, які понаписали свої мемуари, абсолютно міфологізовані. А суспільство бажало побачити цю війну через її безпосередніх учасників, незамилену оптику цієї війни, яку ми зараз намагаємося В повернути. Білорусі зараз ідея. Люди збирають успоміни, люди дають можливість людям, ось такими, які далекі від цієї історії, якраз зібрати цю інформацію від перших краниць. Покуль можна поспіти. Конечно, конечно. Артурас, а в Литве які основні проблеми, може бути, теми основні ще є, застаються у вивченні Другої світової війни? Темы и проблемы много. Вопрос, а как могло бы быть? Что надо было делать прибалтийским странам, чтобы избежать оккупации или не оккупации? Потому что в Литве Вторая мировая война, начало ее, видна всегда через призму оккупации. Да, пакт Молотова-Риббентропа, 1939 год, 1 сентября, это начало войны. Но как-то вот в Литве начинается все, вот и исторические исследования, все начинается как-то с точки зрения литовцев, июнь 1940 года, когда была оккупация, вот тогда и начинается. И много здесь вопросов есть, и вот, как говорились, межэтнические отношения, литовско-польские, литовско-еврейские отношения, вот в этом контексте. Ваша позиція, особиста позиція як історика, Литва, може бути, інші Балтійські країни, треба було узброєно супротивлятися оккупації? С военной точки зрения это было бы бессмысленно, но один момент, один аргумент, как и историки литовские говорят, что надо было сделать официальную декларацию. Литва оккупирована, здесь интервенция советской Красной Армии, и ее передать в Францию или другие страны. Вот, надо было дипломатическим путем пойти. А с военной точки зрения это было невозможно. Я вось тут не пагаджуся, хоць мы павінны заканчваць, але насамрэч палякі даказалі, што ваяваць можна было. І ў верасні 1939 года яны біліся вялікай колькасцю. Цяжка сказаць бессэнсоўна, але, безумоўна, гонар жаўнера яны захавалі. Ну так, толькі што трэба разумець, колькі налічвала тагачасная Польша і колькі... Краіны Балтыі, 3 краіны Балтыі, ўсё ж такі гэта адзін фронт. Ну, ладно. І 400 тисяч савецькіх войск, які стаялі так, пам'ятати про те, що контингенти були розміщені в кожній республіці.
і в портах бази були військові. Це зовсім Ну, інші це вже були пізніше умови. Дякую великий за удел. Игорь Мельников, Александр Лысенко, Артурас Свараускас и Олег Будницкий на скайповой связи из Москвы. Это была программа «Интермариум». Я Павел Мажейко. Глядеть наши программы можно так само на сторонце Белсат.ю. До побачення. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire.